Okay, hey, so hello everyone. Happy New Year 2024. Ayan, so how is everyone doing? Sabi nga, ano, we need to start the year really strong. Amen. And as we have discussed in our previous presentation, this the this our launching year for our financial literacy caravan worldwide, okay? And starting today, so we will be discussing today uh, our three modules. So we'll start today at Financial Solutions Today Module 1. Then tomorrow, uh, Financial Solutions Today Module 2. Then Financial Solutions Today Module 3. Ayan, yung three modules. So make sure, make sure that you will uh, really uh watch and learn all those uh, three modules okay so before we start let's start in let's begin in prayer heavenly father we are so grateful for this wonderful time of learning thank you lord for this new year new hope new beginning fresh start and we believe lord that this year is going to be the best year of our life again oh Lord, we thank you, Lord, that you are going to meet all of our needs, especially in the area of our finances, Lord. We have this uh, declaration with great expectation that 2024 is going to be a financial breakthrough year. We commit to you, Lord, this uh, presentation. We give you back all the glory in Jesus' name we pray. Amen and amen. Ayan. So, our financial literacy caravan is all about no family left behind okay financial breakthrough getting out of debt and livelihood program okay so as we have said that uh our goal this coming 2024 this year 2024 is every month every month we are going to visit our ofws OFW plays a big role in this uh, financial literacy caravan worldwide. I promise you. You are going to learn it. Then we will start this January in Hong Kong, then February in Singapore, March is in Korea, then so on and so forth. So these are nine countries where we have already members, okay, in the, those countries. And the good news is. Pwede po kayo makasama sa mga international trip na 'yan for free. Yes, you heard it right, for free. Okay? So right now we'll begin with our financial solutions today, module 1. Okay? Again, so just to, for those na hindi pa po nakakilala sa akin, just to give you a, a brief background, so you would notice to hear that I'm a financial planner. So malapit ko na itong palitan. <laughs> uh, next week, no? Next week, 21 years na yan. So susunod so, natin presentation, 21 years na to, no? And... Those, and ito na malapit na rin palitan. Sa so, May naman, ito naman 30 years na. Okay? Ayan. So basically, this is really my mission. Uh, this is my advocacy in the last 21 years being a financial planner. Okay. So, financial literacy caravan worldwide as we have discussed to you. It's all about no family left behind, financial breakthrough. How many of you believe that 2024, you're going to experience financial breakthrough? You can type amen. Amen. Amen in the comment section. You know, there's power in declaration. Okay, mahihiya mag-type, ano? Because uh, anything that you declare, I promise you, is going to happen. And we also claim and we believe that 2024 is going to be a debt-free year. Amen. Ayhan. So that's why financial literacy plays a big role in what we do. No? In Proverbs 13:22 it says that a good person leaves an inheritance. So that's the that's the barometer, that's the measurement para malaman mo that you are financially successful. Pag may naiwanan ka daw pamana sa iyong mga anak, sa iyong mga apo. And in Acts 20:20 20, it says how did I did not shrink from declaring to you anything that is profitable, teaching you in public and house to house. That's why I told you that kung sino mag-open ng kanilang bahay, mag-welcome sa atin, nagamitin yung bahay nila sa venue for this financial literacy caravan, yan, welcome na welcome po yan. Okay? So, this is not just a simple seminar. It's not just a simple presentation, no? But this is really life-changing, I promise you. And we really want to bring this into different churches, into different organizations. Kung may po kayo, no? you can, we can, we have these proposals so that we can spread, you now we can spread this uh, powerful, powerful, life-changing presentation. Okay? So, our module consists of Module 1 is our financial blueprint building a solid financial foundation. Module 2 is building passive income and Module 3 is financial goals. Okay, so makikita nyo, that is a 12,000 learning investment but we want to give it for free sa ating mga members. So you need you just need to become member of LSA to get it for free. We will issue you a certificate of completion. Kung makaka-organize po kayo ng 3 hours face-to-face class. Okay? So, there's a big reason why there is, there's a requirements. Kailangan po natin ng face-to-face class na dito sa ating mga modules. Okay? So, eto mga napapanood nyo online, somehow it will give you an idea para pag nag face-to-face class tayo, mas solid. Okay? Not only that uh from all our financial literacy seminar or we say financial literacy class we will certify you. Kung sino man po yung makakasunod sa ating mga requirements we will certify you as a financial coach. Okay? And this is really extremely important and very exciting. Kailangan kailangan po natin ng mga financial coach because personally I cannot do it by myself but I'm willing to share everything that I know so kompletohin lang natin so you will learn more from this in our uh coming sa mga sumanga, susunod po natin mga presentation huh? So our main focus is financial literacy program for everyone so we believe that It's about time that we educate everyone the right way to save and invest. So you always hear our blueprint. Our blueprint talks about MMM, SMM, and GMM. But here, as we have told you that we are focusing everyone on the solution. Yes, everybody are experiencing financial problem, but sabi nga. Let's focus on the solution instead of focusing on the problem. And we will focus you in three solution. So solution number one, ito so yung lagi nating naririnig sa ating uh, caravan. Make money, make more money, creating multiple streams of active income, save more money, that is SMM. Then later on in our module two, nandun yung ating GMM, uh, grow more money. So why are we doing this? Because these are the realities of every families. And tignan nyo nga kung you are one of these people. One to two paychecks away from bankruptcy. Are you one of them? Drowning in debt, the biggest problem in our society. Cannot fund children's education, cannot fund parents' retirement, hospitalization, and medical needs retire in poverty, cannot provide proper protection for family and estate. At sabi nga number one daw na pinag-aaway na mag-asawa ay pera. Number two, mother-in-law. Biro lang po. Joke only. Okay? So, our blueprint is all about building a solid, strong financial foundation. And napaka simple lang po niya no x curve because we believe that building wealth is like building a house it requires blueprint buti pa nga pag nagtatayo ka ng bahay may blueprint ang buhay wala so sino collapse bahay or buhay so alam na no why are we ending up broke because you know 95% of the Filipino people this is the reality retires broke so basically lahat ng presentation natin ano It boils down from this basic of uh, financial blueprint. And the good news is, our financial blueprint is so simple. It's characterized by two contrasting lines the line going up and the line going down, the blue line and the red line. So that's why we call it the X curve. In fact, this is a powerful tool that you can bring every day and present it to the, every people that you know. So, first, this line going up. No? So all of us, when we are younger, we have no savings. But sabi nga, over time, dapat daw habang tumatanda tayo, this line must be ever increasing. Habang tumatanda daw tayo, dapat ang pera natin, ang savings natin, pataas ng pataas. No? That's why wealth is accumulation. Ano? The question is, if you ask people, Tumataas ba ang savings? Tumataas ba ang pera? Anong tumataas? Pera or gastos? Savings ba or gastos? Anong tumataas? Savings or utang? So alam na, that's why everybody becomes part of these statistics. And the most uh, thrilling part of that is we work so hard, we work so hard to earn money. No? We work very, really, really hard just to end up broke. So maybe there's something wrong with that because kung hindi natin masusolusyonan ito, you are going to pass it on from generation to generation. In fact, that's the main reason why you are poor right now because your parents never learned this blueprint. Your grandparents never learned this blueprint. That's why poverty becomes an endless cycle. Paulit-ulit lang, palipat-lipat lang. So kung hindi mo masasolve yan, the same problem you're going to pass on to your children, isn't it? So if you look at this, you work so hard to earn money so that you will have an income. But the, the question is, is your income permanent, temporary? It's temporary because you can lose it anytime. But how about your expenses? Permanent, temporary. It's permanent. This is one of the biggest problems right now in our society. There's so much imbalance on how we are going to face temporary income versus permanent expenses. And lahat ng ating hard hard earned money na uubos po dito no sa ating uh, mga gastusen. Ang tawag natin sa mga gastos na yan ay responsibilities. Kaya, the X-curve is ang blueprint natin in for you to become financially successful, kailangan tumaas yung pera mo okay, over time until such time that is the money working for you. Kaya lang, hindi yan tataas kung hindi mo rin mapapaba responsibility. So, it requires really a blueprint. It requires a plan. So, We can put our life, our finances, into four stages. The first stage, you have no savings, pero ang laki na responsibilities mo. But in second stage, meron ka na maliit na savings, pero malaki pa rin ang responsibilities mo. Sa so stage three, lumalaki na yung savings mo, bumaba ba na responsibility mo. Stage four, you are now financially independent. So that should be the direction, that should be our blueprint, no? We have to find a way to increase our money line and decrease our responsibility line. And in between that, we call that a financial plan, a financial blueprint. So, why are we doing it? First, in this life, you have to understand, in this life, there are two what-ifs. Okay, yan la. Whatever, what, uh, kahit anong gawin natin, talagang sa buhay, may dalawang what if. Number one, what if you die too soon? Is it possible? Yes. Only God knows, no? Kung hanggang kailan tayo. But alam natin, anytime. Okay? We always praying for long life. But of course, there are a lot of uncertainties in life. What if you die too soon? Who will take care of your family kung wala kang savings? Pag may nangyari sa iyo at wala kang savings, may problema ba? Sa patay sa buhay. Syempre dun sa mga buhay, no? How are they going to continue with their life? So that's why we have to find a way how to save. Okay? And this savings we call is protection. You need to protect your family. The next what if is what if you live too long? If you live too long and you don't have savings, may problema ba? Yes. Dito naman sa'yo. Who will take care of you? That's why a lot of our oldies, a lot of our senior citizen ends up either working again, napapuwersa sila magtrabaho, or umaasa sila sa mga anak nila or umaasa sa mga pension SSS na alam naman natin hindi sapat no that's why eto mga lahat ng ating mga dinidiscuss let me just uh, brought bring you direct to the point na lahat ng dinidiscuss natin is how are we going to, how are we going to help everyone increase their money line So everything that we're discussing is all about X curve. In fact, this module 1 to 3, this is just foundational. But we are going to, sabi nga, himay himayin natin to because there's so much to learn. We can take the whole 2024 and still it's not enough. That's why you really need to give time and priority okay now it's about time it's about time that we really pace our finances no So this is something that we have to solve. how are you going to increase your savings line, your money line versus how are you going to decrease your responsibility line and how are you going to put yourself in the position to make your money work harder than you Following, So dyan lang po iikot lahat ng ating presentation, our blueprint. So let's start with the income versus expenses. As I've told you, income is temporary. Why? Because you see, our productive years, or we call it our active years, our employment year, is limited only from 20 to 60. Whether we like it or not, you are limited to 40 years to work. Okay? Yung iba naman, nakaka-work pa rin ng beyond 60. Lalo na kung may sarili ka negosyo, okay lang. May mga negosyo, may mga trabaho, career na walang age limit. No? Katulad ko, I'm a teacher, walang age limit. Pero napakaliit ng percentage. No? Mostly, ito talaga ang computation natin. You will only be limited to working at 40 years. But the problem is your expenses is forever. Buti pa sa expenses ano may forever. So the question is during your during your productive years na nakakaproduce ka pa ng income, you can still cope up with your expenses. But how about your retirement years? Who will take care of your expenses? Dito may income, may pera. Paano naman dito? Possible din ba na dapat may pera dito? Yes, kaya abangan nyo ang ating module 2. Okay? So, hindi po tayo makaka... Hindi aangat yung ating savings line unless we get out of the rat race cycle. What is a rat race cycle? A rat race cycle is nakakita ka na ba ng daga no? na nakulong sa electric pan? So, parang ikaw yan. You represent that rat. Ang mangyayari sa iyo, yung daga na yun, magpapaikot-ikot hanggang siya ay mapagod, hanggang siya ay mamatay. Don't you think our life is like that? We work so hard, we earn money, then we build the lifestyle. Tapos hindi sapat yung kinikita natin, we end up with debt and we end up with no savings. So that's why you are forced to work hard again. So paikot-ikot na lang ang buhay dito. So our life becomes a rat race. No? So that's why, in ka na ng 10, 15, 20 years, sasabihin mo, where is my money? So we have to find a way, we have to find a way to get out of the rat race cycle. It's not how much money you earn, it's, how, it's not how much money you got, it's how much money you keep. Are you learning? So that's another thing. So again, everything that we are discussing is how are we going to increase. So dito lang umiikot ang ating presentation. Paano tataas ang ating savings line? So that's our goal. So what do I need to make no? to financially survive? So it requires a lot of financial planning. It's really going to be years and years of financial planning. No? So first, you have to assess your financial estate. So there are three things that you need to do. Number one, always review your cash flow. Number two, re reassess your debt and your asset. And of course, importante po yung ating budgeting. So these are the three things that we really focus. Kasi hindi talaga tataas ang savings line mo, no? Kung may problema ka sa tatlong ito, no? Kung kulang ang kinikita, malamang hindi talaga aangat ang iyong cash flow. So kung kulang ang kinikita, what will you do? You have to find a way to increase your cash flow. Kung baon sa utang, you need to first to get out of debt before you can build your wealth. And some people, they don't understand that akala nila they have asset but those asset are not income producing. Okay, kaya may mga discussion po tayo sa ganyan. Ano? Then, of course, dun sa budgeting. Baka naman meron kang unnecessary expenses. First and foremost, building wealth starts with your mindset. no? Because sabi nga, uh, bakit may mahirap, bakit may mayaman? Are you telling me that God has uh, showing some sort of impartiality? Isn't it that God treats everybody equal? But why is it that there are people who are poor and people who are rich? I believe with all of my heart, it's all it all starts with the mindset. Because God treats us equally. Amen. In fact, God wants us to become financially successful. The question is, do we have the same mindset with God? Do we really see ourselves getting rich? Do we have the right goal and do we have the right motivation? Because you know, build, becoming rich has nothing to do with the amount of money. It's all about the right goal and the right motivation. Because if I say that I want to have 1 billion, people might say that you are greedy. Kung hindi nila alam kung saan gagamitin yung 1 billion, you need to have the right goal and the right motivation. What if I will use the, the 1 billion to build orphanages in every city? What if I will use the 1 billion to build a hospital for cancer patient to give them free pre chemotherapy or whatsoever pre medicine or pre treatment no So meaning baka kulang ang 1 billion mo no So that's why we measure we measure our wealth by the right goal and the right motivation 2 Corinthians 9:11 says God will make you rich So first and foremost, we have to understand that it is God's will for you to be, become wealthy. That's why 2024, you have to make a declaration that God will make you wealthy in every way. But there's a condition. Every time you see so that in the Bible, encircle it. Because there is a reason why. Ang ibig sabihin ng so that, it comes with a responsibility. There's an emphasis with that. God will make you rich in every way so that you can be generous in every occasion. Now, this is now the right goal. This is the right motivation. You can become wealthy with the right goal and the right motivation, and that is about generosity. This is my definition of generosity. No matter how much money you got, use it to help others build their wealth. You see, how would you know that you are a millionaire? If you can produce 100 millionaires around you, then I would say that you are a millionaire because you are building other people. So that is the, the principle here of building wealth. First and foremost, we need to make sure that we have the right mindset. we have the right goal and we have the right motivation. One day, we are going to discuss about it. Wanta, alam niyo po, bawat slide dito, I can discuss it uh, every day. You no? Know, I can discuss it separately with another topic. Next is, para tumaas ang X-curve natin. So again, that's the goal. So first, it starts with the mindset. Next is, it goes with the pattern what is the direction of your cash flow? So is it you are number one or is it you are number two pattern? Let's start with the number one pattern. You work, you earn, you spend. Isn't it this is the pattern that most people are exercising right now? You work, you earn, you spend. So if this is your pattern if you are living right now on pattern number 1 then you will end up with a lifestyle you will end up in debt and you will end up in poverty So meaning most likely there's another pattern okay that you can do in order for you to become financially successful how about pattern number 2 Pattern number 2 when every time you work you earn Every time you earn, you save. Every time you save, you invest. Every time you invest, you do business. And it produces wealth and inheritance. Again, we can have this one slide as another major topic. Kaya hihimay-himayin po natin yan. So the question right now is, why, are you, why is it that you are struggling financially? Where is your pattern? One, or two Sige nga. pwede niyo po sagutin dyan sa comment section. wag po kayo mahiyano. No? you can interact in our comment section. and if you are right now, you are currently doing pattern number one, then most of the people are guilty with it. then the the solution is you have to find a way to use pattern number two. that's the goal. okay, are you learning? Now, how about Bible verses that will teach us how to build wealth? So there are three principles in building wealth. Number 1, your cash flow will flow from your ability. Number 2, your cash flow will flow from the blessing of the Lord, and of course, your cash flow will flow from your hard work. Deuteronomy 8:18 8, says, "It is God who gives you the ability to produce wealth." and it's a promise it's a, it's a covenant from the lord proverbs 10 22 it is the blessing of the lord that will make you rich sometimes there are supernatural things we always believe that god do miracles there, that's why we call it the financial breakthrough god can surprise you with many things in this 2024 just make sure that you have the right mindset it starts with the mindset it starts with your motivation It starts with your uh, where are you going to use it. Okay? And of course, hindi pa pe pwedeng babagsak na. <laughs> hindi yan pa pe pwedeng parang si Juan Tamahad no, na mer alam niyo si Juan Tamahad na merong prutas, no, mansanas, tas iniintay niyang bumagsak sa kanya. Proverbs 10.4 says, A lazy person will end up poor, but a hard worker will become rich. So the principle here is increase your cash flow all the time. Okay, amen. Excuse me. So increase your cash flow all the time, creating multiple streams of active income. Next, so nakita niyo po lahat ng dinidiscuss natin is how are we going to increase our money line, no? our savings line. Again, next is the financial success formula. So there is a formula to become financially successful. If you can follow this, then you are on your way to financial success. So first, nasang ka dito? Nandito ka ba sa poverty formula? Every time you receive money, the first thing that you deduct is your expenses. At matitira daw is a save. May natitira ba? Yun ang problema natin, di ba? Pag may natanggap kang pera, you immediately allot it to all of your expenses. Pambayad utang, panggasos dito, panggasos doon. And sabi nung iba kasi, eh kula eh ano eh, kailangan kong bayaran yun, kailangan kong bilhin yun. The problem is, hindi naman mauubos yung gastos. But you end up with no savings. Or you want a millionaire's formula. Every time you receive money, the first thing that you deduct is savings. Ang matitira, pagkakasyahin. Yun, na magandang attitude, no? <clears throat> set aside mo na agad. But there is much better with that. We call it the multi-millionaire's formula. Every time you receive your money, the first thing that you deduct is tithes. It belongs to God. That's 10%. Then the next thing that you deduct is savings ang matitira yun ang gastos. Ang tawag po natin dito is the 10-20-70 rule formula. Pag OFW, we call it the 10-40-50. Because with all the sacrifices, yes, you give 10% to, the, to, the, to, the, to, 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 to God. Then 40% is your savings. So you double your savings at 50% kung ano matitira yun lang ang pagkakasyahin. Now this all guaranteed. Now you are seeing these are, these are all practical. We just need to follow this formula, and you will be on your way to financial success. Okay? Another verses, Proverbs 13, 11. This honest money dwindles away, but whoever gathers money little by little makes it grow. you don't build, build wealth overnight. It takes a lot of time, and it doesn't matter. It's not the amount, no. It's the discipline, little by little. Wealth is accumulation. It's a principle of accumulation. Kahit piso-piso lang yan, pero consistent, you can turn that one peso into millions. Kaya nga meron tayong tinatawag na ipon challenge, di ba? Kung mag-ipon ka ngayon ng ng uh, uh, let's say 10 pesos a day, 50 pesos a day or 100 pesos a day, you just put it in some some uh somewhere else, put it in your uh, bank account or whatsoever, mag-alat ka ng bank account na hindi mo gagalawin, siguro yung bank account na may passbook, tapos doon mo lang siya i-deposit ide -de na i-deposit. Ide no? Ang maganda kasi ngayon, merong ano eh. Siguro mas maganda mag-develop yung bangko na ang meron siyang passbook pero online din. Pwede ka mag-deposit pero hindi pwedeng withdrawin. Ay, ba Mas maganda yun, ano? Para non-withdrawable. Proverbs 13.11 in New Living Translation, Wealth from get rich, rich quick scheme they quickly disappear. Wealth from hard work grows over time. Again, it's the principle of accumulation. Proverbs 21.20, The wise have wealth and luxury, but is spend everything. <laughs> so kung ikaw ay kumita daw ng libo at ginastos mo yung buong 10,000, how does the Bible describe you? Full. Naku po, masakit. Ano? Wag lang, Mas masakit nga daw yan pag tinagalog, eh, buang. <laughs> Di ba? Sabi nga. Excuse po. Okay, so the, the principle is start saving now at any level of income. So hindi po pwede pe na katulad nung iba, sabi save daw sila pag nakakaluwag-luwag na. It won't work. Because savings has nothing to do with the amount. It's the discipline. And saving is all about needs versus wants. Ayan. Napaka-importante nito kasi everything na everything na masasave mo sa needs and want, we call it the investable fund. And we will learn more of that later on. So, let's say, let's see the we had we designed this very powerful well calculator okay uh, let's say sa isang buwan nagse-save ka ng 500 Marami ba kayong kilala na kaya mag-ipon ng limandaan sa isang buwan? Most likely. Diba? Magka, ano lang naman yung limandaang piso, no? I-set aside mo every month. Pero, may kilala ka ba na after 5 years ay meron 40,552? Ilan lang, ilan? eto, ganito lang kasimple ang tanong po, ano Tanungin mo lahat ang mga tao mo, mga tao kakilala mo, Ilan sa inyo ang kaya? Ilan sa inyo ang kaya mag-ipon ng limandaan isang buwan? Yung meron talagang limandaan. mas siguro sasagot sayo, sa iyo, sa, sa isang daang tatanungin mo, sasabihin sa iyo, halos 99 nun, kaya. Pero tanungin mo, yung isang daang tinanong mo, ilan yung after 5 years may 40,000? Naku po, baka ang sasagot sa iyo, isa, dalawa na lang. Lalo na kung Ilan sa inyo after 35 years may 2.5 2.7 million. What? 500 pesos kung nag-save ka ng 35 years that's 2.7 million. Imagine that. <clears throat> kung nagawa ng lolo at lola mo yan, Kung nag-una muna, kung nagawa ng magulang mo, na kaninong kamay yung 2.7 million? Nasa kamay mo dapat, di ba? Kasi yan yung sinasabi natin sa Proverbs 13.22 inheritance. Kung nagawa yan ng lolo lola mo, na kaninong kamay yung 2.7 million nasa mga magulang mo. Alam nyo, exciting ito. I can discuss this Proverbs 13.22 in another series. The point here is, we have to find a way to start saving now. Nakita nyo, maliit na pera lang yan, no? Oh. What if yung mga seafarers, mga seaman na kumikita ng 80 to 100,000 a month, kung nag-save lang sila ng 10,000. After 10 years, millionaire na sila. And they can do, and sila mag for good. Pero how many of you know that a lot of OFWs nag-end up ng 10 years, 15 years, 20 years, 25, 30, 35, and no savings. Yan ang masakit na part. Huh? That's why our blueprint talks about learning how to save the right way. Now, it's all about as I've told you no kaya hindi makaipon dahil ang daming gastos but we, let's identify our expenses Ayan. Pagpasensyaan nyo na po ako na medyo talagang inuubo po ako eh, no? But sabi nga, we need to continue these things. Okay? So it's all about needs versus wants. For example, ano ba yung needs? Ang sinasabing needs is, you can survive. You cannot survive without it. Like yung pagkain, no? Mahirap mag-survive na walang pagkain. Pero, yung pagkain, pwede mo rin makategorize yan. Anong kakainin mo? and uh, bawa chicken pag uh, yung chicken ang ulam mo pero bumili ka sa palengke ng chicken ikaw ang nagprito how much you will spend for a chicken versus you buy it at Jollibee let's say you only spend 20 pesos kung ikaw ang nagluto ng chicken per piece but when you buy it at Jollibee it becomes 100 pesos with rice eto dagdagan mo ng rice let's say you will only spend 30 pesos 30 and 100. So pareho lang chicken yan. Pero ito yung needs. Ito yung wants. Pag sinabing wants, I can survive even without it. Again, there's nothing wrong with Jollibee. We are not against it. Everybody buys from it. We buy from it from time to time. But if we really carefully pay attention with our financial plan, then marami ka matitipid dito. I know a person that drinks Starbucks every day. Wow, magkano <laughs> Starbucks? Ngayon nga, nakita ko yung Starbucks, 200 pesos na. Ang prop nila. So, kung 200, tapos gumagas ka every day kasi uh, bumapasok siya Monday to Friday, no? So, time is 5. Gumagas siya ng 1,000 sa Starbucks per week. Times 4. 4,000. <clears throat> Support thousand pesos every month. So, what makes, what is now Starbucks? Is it a needs or a wants? Kasi pwede ka nama magkape. Bumili ng kape. Like, for example, you buy our copy. Muhammad is our copy. Let's say our copy is only kwe I certified crusaders pa, then you are 50%. So, you are buying our copy to us practically, probably at just 1750. 50. natin, no? Para. In comparison with Starbucks, 17.50 isang sachet. Times, ilang beses yan? Times 5 in a week. Times 4. So you can, pwede ka palang gumawas lang ng 3.50 per month sa kape versus 4,000. So is it a needs or is it a wants? So this is something that we need to learn how to compute. So, tingnan natin mabuti ito, no? What if you can make small changes in your spending habit and start 17 a day? You know what 17 a day means? Ginawa ko po yung computation na yung before at nag-survey tayo that a family, hindi individual ah, one family can spend 17 a day in a soft drinks. RC Cola si pa nga yata yung computation dati dyan, 17 a day. So yung 17 a day, that is 500 a month. So it's all about Can you cut down on your wants? So tingnan natin yung 17 a day, 500 a month. Wow, 17 a day. Hindi ka lang nagsasoft drinks muna. That's 2.9 million in 35 years. Make it 34 a day. That's 5.8 million. No wonder why those manufacturers of soft drinks, they are multi-millionaire. Because it's a principle. It's a principle of everything that you are spending goes to somebody's pocket. Okay? So kung kanina na yung pera, yun ang yung talaga, no? Versus sa gumagastos. Are you learning? So there are changes we need to make to financially survive. Para tumaas yung x-curve natin. Number one, we have to we need to live below your means. Living below your means means uh, kasi pwedeng pe you live above your means. Ano ibig sabihin na live above your means, kumita ka lang 1000, ang gasus mo 15,000. So negative 5,000 ka pa, may utang ka pa. Pag sinabi namang living within your means, 10,000 ang kinita mo, 10,000 din ang gastos mo, 0 nga lang ang savings mo. Pero kung live below your means, we apply the 10-20-70 rule, 10,000 ang kita mo, 8,000 ang gastos mo, o 2,000 ang savings mo rather, 8,000 ang gastos mo. So this is the 10-20-70 rule okay, that we are applying. Okay? Or let's make it more profound, no? 10,000 yung gastos mo, ang kita mo. Bawas muna natin yung tights, 1,000, then 2,000 sa savings, 7,000 yung expenses mo. So this is the multi-millionaire formula. Another principle is you have to consolidate all your debt, no? Because you can never build build wealth unless you are debt free. And we need to Embrace every opportunity that comes our life to replace our lost income. Are you learning? So we need to keep pushing and pushing uh, because our goal is to increase our cash flow and our goal is to increase our savings line. But the principle is the good news is you cannot just beat the person who won't give up. Great things take time, just don't give up. Okay. Did you learn something from that? And the question is, are there other opportunities in order for you to learn more about our financial literacy program? Yes. And would you be willing to share all our financial literacy learning? Kelan yun lang po part ni LSA because most of our program, in fact, all our program are exclusively for members only. Because everything that we teach here is not theory. It comes with an application. So, kailangan nyo lang po maging JOS. And all you need to do is just pay 5-5. Very cheap. <laughs> Very cheap for your, para ito ay kapalit ng iyong financial future. No? Ang pinag-uusapan natin dito is your financial future. If you know that this, everything that we have discussed today can change your life, then you need to become a JOS. Tawag na sa JOS, you join. What does mean join means? You learn our principle, you learn our mission, you own, you apply what you have learned, then you share it to everybody. That's JOS. The good news is, yung binayari mong 5-5, ang katumbas talaga niyan is 12-6 ang maririsib mo. Sa product pa lang, 8-4 na yung products na yan. Member ka na rin ng co-op, this is 500. Meron ka na initial startup savings na 2-5 share capital. Meron kang one month memorial savings na 560 and all of this. So nakita nyo, no? Everything, everything na uh, tinuturo natin, we immediately apply. The good news is, when you become a JOS, then you share it and produce JOS, you can make money here. So we will take care. So ibig sabihin, hindi mo kailangang problemahin yung monthly savings mo. Just produce JOS and we will take care your monthly savings. So how how is that possible? If you produce three JOS, we will increase your spread to 30%. percent. If you produce 6 JOS, that's 40% percent spread. And the most important thing is maging certified crusader ka. When you become a certified crusader, okay, you just sharing our blueprint, then you'll become a 50% spread. What does it mean? That's where the money flows. Imagine you just share our mission and you have the capacity and the ability to make $95,960. Wow, yes, you heard it right. And all you need to do is just share our mission. It is where the mission flows. When you do the mission well, the commission follows. You are greatly rewarded here when you share what we do. Maganda po by ating financial literacy program. Every time you are sharing our mission, you, you are being rewarded makaproduce ka ng 3 JOS, we will give you 9,250 pesos pre products. Wow! How does it feel na lahat ng ating mga produkto, you are just going to consume it for free? Just by producing JOS? Kung makaproduce ka pa na another 9 JOS, you have 16,750. By the time you become certified crusader, you get 26,000 free products. So it's just by sharing our mission. In fact, we really want all our certified crusader na magkaroon sila ng wellness hub. For the very first time, kakaiba yung wellness hub natin. Because pag wellness center, ang alam nyo lang dyan is health check up. Of course, we have that kasi may mga clinic tayo, may pharmacy tayo. But on top of the health consultation and health check-up, we will also do a financial check up. Kung may therapy, meron din tayong therapy. Okay? I-therapy natin ang mga bulsa. Is it exciting? Kaya kailangan po magkaroon ng wellness hub in your area. In fact, we target that every barangay should have a wellness hub. Whether it's a 350 or 550 package, but the good news is meron tayong super wellness promo. If you produce 24 JOS, what does JOS means? Just share our mission. When they have, when they do what we do in financial literacy, then they will earn it. So 24 JOS, libre na yung wellness center, libre na yung pharmacy, libre na yung mga machine. Okay? At ang maganda nito, meron tayong promo for the first 10, may libre pa siyang Hong Kong. Okay? Tapos meron pang bago ngayon, may libre pa siya. Ito yung sa Hong Kong sa January 26 to 29. Then for a limited promo also, meron pwede pa makareceive ng free iPad or iPhone. Wow! You see, medyo kakaiba po yung ginagawa natin. Ano? You can get everything that you want here in LSA, in Royal Maharlika Co-op by just sharing financial literacy. That's who we are. That's what we do. Okay, in January 28, we meet our OFW. Okay, the first 30 to register, meron pa silang raffle ticket and they can win a grand prize na Gluo Pharmacy. So marami pa tayo mga promo. Yung mga savings niya, tatapatan natin ng mga pre-products. Just follow our mechanics. Kung may questions po kayo, just message us lahat ipaparanas namin sa inyo no, na, na you can get our products on a manufacturing price level. Okay? Ayan. But everything is all about JOS. Join, own, and share. For more information, you can always visit us in our Facebook page in LSA. In my Facebook page, Prop Coach J Galang. We, can, we also have an email, And this also my YouTube channel, Financial Solutions Today. Okay, so did you learn something? So that's our module one. Okay, so make sure that you you keep on, sabi nga, mag na mag sa technology, pwede nyo pong i-replay. Okay, hanggang ma-absorb nyo at matutunan po itong ating module one. Okay, then uh, abangan nyo po yung ating susunod so na module, module 2, module 3. So thank you so much. If you have further question, just message us. God bless everyone.